yaito anne karori tukuria Jumatano botambe tugatua kwanda Kisemi na mworokerio atokonya tosemi gwetera ase Kisemi chiri aratoe asemambi yabone na kwere na senjera yabena asemambi yaboniga obena inche guikomari jusho utanero ra sensemiri ndi studio kwenda kwena mario gine chibichago jira senjera yabene saron titero sukira kego rakino are within the premises akwene kune bintu bono byonsi nero kwene kina fro ya beru bintu byaberu byabageni banyora mache kone era turi nere ase studio bageni bana baikire kote bina genda gutubode sensemiri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News ekerengera kiao yenda kugituma gwetera ase inambe yira siskine gorabu 0792192834 enere na boto nyora ase studio ase mambi yaboniga litukorera ni gotujugo kwana libagarie kanisa ase jiskuru mediskuru nyingi ngire sponsored ne kanisa n'ibintu bine bire tweguri na bya korekande asijiskuru amangana LGBTQ ngo utona la jiskuru indiscipline ra siskuru torena libaga ekanisa yairu libaga era implement osebe kemerobere asiskuru ko kabamo nanje na yengo kuboliga ayoroje na li kanisa yaire libaga liaye liabene asichisemi asorgongo rwaito rwa Gusii osasinso ya Kenya ndumere lichibuliao osebirengere byao wetera buna nago tebigo asense mu mitandao na sinamba eyugo talia mange tigange abagani bane libaga barago kwani tumaini ngotore nera studio ase mambi yaboniga nchakira soko kwane gwoko bemo inalia maego chagati tumaego suka go chibosibono karibu sana tianda abarigania enero Ndizi TV bwansumo Gusii yasatu anjira asiri tukelia chu matano karibu sana bona bote umwanju muri aningo tumaego suka go chibosibo umuri we TV yaito ya Ndizi TV na kwa instalezo kristo kwa kile mambengia samali tango kwa Bishop Lawrence nyinogo mambia igondo muri kanisa ya New Beginning Apostolic waigondo munyakero Kisii County Pastor and Church Forum aso muchito Gusii no menyete ya pia sana nae bona boko kwani manchumuriria ya muno muraria na inche amarie tankoro ku Reverend Alfred Kondo igonkoranda ni kanisa cha Redeemed Gospel Churches na ende gonde coordinator as Kisii County Pastors and Clergy Forum korwa gucha South Nyamarambe mate yembuya muno bia sana bia muno manjumuriria kwigura bageni bane turi na barabase studio tutaraika sensemeye ya eriba kari kanisa jiskuru osasa masomo omaete rende gento ngereke gare gokorekana giasa kahora mwakerora atingo asense mwana Kisemi ikiara na ino abasumba bomonene bigatura kwana na mubwate ngana muragikirie gikoro kiri gose inu moke gokerete maete ngakimokero gento giasha kahora kero ngendrete mebirine ndete kuruchwa asense mene tujakire ngona nyanuga bwana shakaora noko gechiase kanisa na tele kanisa yoka naona monte kanisa noko gechasale eko era makeze tiniko mulika pastor ngole ngi bako mulika pastor bakokosa so ulia kwenda kwa omuntu kawaida oimugeti engos yechingondi akebekera akero ka pastor igombe yalitane abantu betu baranyerusia bamakumurangiri Paulo makeze eko yare mintao kara kutero chikonya saya ndoli ko randi ngabantu bakoma kwa nyasa tukane abantu baonchoke bengate basanya saba kwani kwabo eba menya sense kenya sa tubeke tumenya sense bakero menya gawatanga ninje ngocha tani toko kwendoro so makesa takubera bwango ero menya nataraga nipagenda sali koma nyasa kabika chinga kikero monta koma so makesa alifanya dhambi na si dhambi yake ameacha hata Mungu mwenyewe so ni madanga okugena kwa nembwadanga kara sabanya sa mabera bakomwabera lakini to sabanga titeli wanje kwa nyasa toga nenjerelia nabara ndibale kabirega abara gosere nyasa na gosalia omorobeli myetu bwate bo nyasa ya kunoko gache na Reverend bana bo kwa na ringanerio ria shakahora tumaye kwenda seto bigitiye rituko Brighton ndagete gochaka asogo kwana iguru yegetabu kya Yohana 10:10 yego tebanga omoibitari gocha kotatigaibe aite na gosalia aibe aite nagosalia ebi nabye bimanyiriri byo ibi bone getendo gekorekanete shakaora no goita muna chairman itakwa oyo tabwenerete kurukumo pastor ekiagara chi characteristics yabwate necho moibi koiba goita nagosalia yese kera kwana mangana aya igaho kwane mirimo saitani agokora so oyo igare extension yechinguru chomusu
twarorere gakora kyo goita igore ndeli ngana lili abeta ali tukulira umu kabisa na muna bishop ateba oyo ntokumubeka asegetengo yekanisa yes ekerondi garita sense me yungwa ndorase dobgeto yeri bagali kanisa ziskur lakini ndigara bwa kego buna inubono clergy gia Kisii County Nyamira asi riboyeri eri momo bwata sora munyakiro mero berimo abekire buna abantu bagwe korarende na mbabegete engosi yekondo korende nechi jingitiro sana mwabakore korwa sekyombe my brother ni tumna ekembekia baranja ntubate ekembekere ko chakera a ward sub count to the count to the national ekerenge keneri tangana ko beka pastamo na tokonya ko manyanga ingi bakorande because negere ngo ikange na twanya bali most bata ikaba pasta bandange to ko machikora bali mamincha to baka machibone cult kwa sababu ekero wanje ta abande ko ikange na bali bata imani mbi bakorande mamincha ba pasta bande so twasira kora ningo yo tali nentwe ba ingota register kanisa yaya yani acha agete kanisa konyiro che bata tali yanga ko kose this church but ko goli tali registered in Kenya so ina magwaso asense no ana magwasa kero kora ngegere machana yako nyalire yogo twakantu bande liko igendo yakabere to ko maningi okorande nabo igaka to maningi okorande twago shauri kyandu bwatu ko bwatora go sibe no go shauri no musani endu yeta so kwegena igendo kya twatata to karangeli nga twabwatane na our county commissioner Tom Njere tokonya ne birenga lenga ngaki tokonya segete na ki ngaki tokorusie ngaki tokobekeke on the same to bwatane na county police commander Charles Kesas something like that koligio kubwatana nasa magwasa ko tobate tokonya kiambiro tanya ko kya tubate shali ntwiga setu no kurandia ntutokora ebibe erorora magwaso era tigaliya magwaso ntorebe tokonya ntuensa so bibonya sana ebyo sana gokorera abo gokorera kurwa sense meyo ama fundisa y'abantu bakwewe yarana n'injira yobosiru ingotoko moji no yokorwa mafundiso osina bakuriye mafundiso abakuriye mafundisho babwata makuchabo na wakorwa mbabwate their own interests kwarodi ekiagara abantu aba Brighton bakogenda gukigufundishwa tali abantu batarwa chikanisa kode na abantu bali chikanisa chetu tuwafundishire tuwabatebiri ngati onye gutagete nyasako bweni lemereri ororanga ya hayati nkolemereria igali mbwangu tigangendo ankorere bwangu ogenda bubisi botukononye nayo mu pastor yo tamanyiti wacha kwegunga olio karisha kahoro kwerero kwarera bo igo omonto tokomochi omotangani no yo gochi okorya mafundisho ekiagara ataragendo na arenze yo mu pastor ngo mosemiare na ndengo murandiria ringana lironge opusa ogenda kubwatia strange doctrines echibono chale drama afanye igo yoko rwa mafundiso no yoko chikonyaligi basimba batoko moja bana mafundisa itali amaya as for human consumption toko te basomo no wege song mbi mono manchumuri ya kerondera to bwati asimambi yaboniga niko bantu te ko swase top gate ekiani gondina basomo monene na kitwara jagere likana lilia shakaora ekiara ndigende te kore tari berira bado asense ya ito ya Kenya kunde serikali ndio kubekemero bari kwena kimina bali bonsi batakorete miremo yawo ye kaira ringana ririga korekana ngori bari getambogero keriji bono tiangirane ase topic yani tukura rero kawata tukumanya dibagali kanisa school jeito ekiare kanisa ni bwate ribaga ariyo kwena gina disciplinary mentorship nero ra school boy gemero bari ngo bekwere nonye na mentorship gose ekwegeria amarandia ose teachings ekiato se odana bategeri teachings ya bana school na bawo eso dia mambiteri ko chikobengia I think so ase mero bena tuju kwanda mangana ya mange ibon turaja kerana libagali kanisa ndiri area school turaja gra ase bishop mambia bana Brighton kana na lego so makale kala yana na jide school ne kasambiri school lero mwana kasa 12 school abandi bakasa 11 school Jumamosi nakajire school Jumapili nakajire school so matuka yonse bi ine weekend ya nangotara nkonyo mubuli ona ntanya chingo kirimo bila tatemokolera batia matuka lero omwana gani school saa 11 mambia oru saa 12 na nusu meaning ya kwamba tabu atibaga
rio ko bwate buku libaga bwate na kare omwage go school Saturday the same akore omwage na Sunday boygo so mwana oli bagali ane na Nyasaye ndio ase familia yabo none kanisa mbali gotoka so ase wenda kokonya abatulira abana no twenda ko dina barabwo to somia bana baita ase school baruli baga ekere kanisa nyora libaga kokwana ase school ekere school ekwange ekere school ekwange kanisa mini ase school namba 1 yangire Nyasaye kia ba already baulire kanisa abana so mwana jo kanisa kikere miaka 25 tali na kanisa sengenjo takendi kanisa igomene kanisa netagere kwa guli bagali tangani aso mwana akino Nyasaye obonyasa amangana yakala kanisa school nasengenjo yaki amangana responsive nasengenjo kanisa tianyo talibaga abana baninga beitire mbaye kanisa libaga so kanisa za kwa school kanisa libaga abana baitu bane mbagweita kwa sababu batakuwa mbaye ko bobo Nyasaye yani mba okole kenekebe omwana ko rwale igakora kinisa sengenjo tabwati obobo Nyasaye kwanyona ogotara na kulikuwa bamana na saba mwara basikana saba seke ko basengenjo mbama dingi ngone Nyasaye ngi Nyasaye okwana amadiro bubaka waida sengenjo iyo igya lenge skuru yalna kanisa libaga tutata kanisa nyo libaga ase skuru ekonye skuru bia sana konengana naye pastor reverend kanisa libaga yandilie naye kero komendera sinyanua komenta sinyanuga Brighton goiko turarigereri na ki what is the end result ye kanisa kwa school ekerenga ye kanisa kwa school waso mwana uyu ngereki kwarore mwanya bantu gari chinse moisatu omobere omoika na soul manye tiase ke Gusii mind soul and body mind soul and body nebinte bibitatu mbibwana tago kinigu na koba machua ko currently kemo ketari gotika kende egero kini omonto yo holistically kwaro rebon amangana ye kanisa ko spirituality asechi sukuru igo chigo konya omwana uyu gukina asinjira cyo Nyasaye atuare moral uprightness atuara masikani akino bwe manyetere ningo no gwanja kwa Nyasaye nkoruti bono tuaruzire kanisa yesu which means omondo gauchi gukina kemobere na geseni amangana yande devices echibono chire sekenyoro na totebanga mate bindo biro taruzire kera no be komonte chera na bago ziboru nande mambia ganda ko bintu biri lakini onyo kine tikuboronga sama ngana ke muika omonto yo kine rebuya kwa rabo pastor program njaka biro ntu agachire sukuru Saturday na Sundays muna bishop ateba aina mine bono role bintu bya baire chise ni chiangeira abana bago itana kama sikani tayo amangana LTPQ ayoro chachi in fact na wako nyagara tangazwa arona arengo lakini chini so igege tekeke kokonya asa mangana yogo kinio mwana spiritually akine chinsa mochonzi aya metali koreka Reverend Nyanuga neri na discourage nyinge nigajire sponsored ne kanisa egero je sponsored ne kanisa igonto tebe ne kanisa nero tiraire bagali ya ebuya tirirwanera osenigo yengeire n'abatendi b'ekikuru ekero ekutogotana nigeri sponsor tode skuru nere sponsor nezidie Catholic Lutheran lakini nende inkirende ekanisa ritari korira libagari yaye erusi obo boso obole asiji skuru bado maete kanisa tiriko gamberense ense nere kugambera ekanisa so amaji kanisa gotumeka asiji skuru yakoro gune serikali and parliament the same ekera majika yago cha ikansere ekanisa na boyiko amatuka bona iga tiandenga none kanisa ya majiri kominyo kiake yani ya nara ya nganko kanisa ekole kanisa B abana bagweta bya nango temere jujini none tukulyo sase mabara beka abane barasoma asenge njoya kanisa libakali ya nyere ile yo konya nawe kanisa hengerupi na masomo ya neganeri ekanisa ira nibali ya litangani asanyo libaga muno murandi atalitangani amangana ke mweka bara abana because mambi abana babatakete nyuma bakoro ko basome school babatakete lakini wana tuatigere ekanisa ya hengeru na masomo yengeru na masomo keningiro ramenta sensemeyo aina ama ene kuna bishop atebire tuatigire ekanisa ya hengeru na masomo na omorai gwe school oyore
gusene principal gusene headmaster na what is very key aso kwene kianga kanisa gosama ngana ke moikanare school ego tokanga ereta bwati mosigo toroje mo chando be ekiagara kerere igo tokonyara ko ige ko ba ko mukoreta merobeli buneri akabere school jirali na bintu binde bingamunebi yes kerto endrete kinangere kyanyarete ke konachwa na court of appeal keotena it's against the law for schools to force students from different regions to follow the institution's faith. Ibono yarure tina teriko school tebe tereri etotene school kere ya catholic o se kere lutheran o se kere CDA teta kirie betereri omwana okore faith eri school area ina tebo na mochukuru birengere bino korengana ne gigetiwe asekambero na South of Kenya na abana kianda korwa school ya St Anne's Primary School yotoka sense ya hero anne kroba na bahari go betereri go se bari gote buna basoe ase Friday morning meti school nje jibwate mass on Friday morning lakini mone ko diaru na yaya bana mpata ke iriko ba compelled basoe ase yamasabo yose ikanise yo bona vutote mwana ojire mwesidi ojire catholic tata ke iria te buna bona so catholic mafunza ngakiora ngakibirengera bya unyanu gorabiro tumea support oji aba irete ba korete ndekia ngo sirore ngani sana kanisa chinde cha Jumamosi cha Nyanza likanisa cha Jumapili yani umwana wako yaenda wasukuru ya Jumamosi ora asimisa Jumamosi aende kanisa tali kumara ndi ali ende kanisa nganya tawo kanisa ine discipline yaenda kaji yo muboli kya na itabita kanisa skuru yo na iko kasana basande bali bacho Jumamosi bako Somalia baba tanga rasi Jumapili Jumamosi kirasi tukuli aliko sasa mako waso kirasi tukuli kanisa liko sasa bama rasi misana ndaso kanisa umwana utakanyora geni kuru ase kanisa eli ase number 1 yanya gachete na kwa to nyega achire number 2 orasi misuru ali enda girata nyakoli mana bono kabe jino bakimanje tini nganje tikoli bono kero ko ngangole ngora nganguli ukona kumabonde so igo ko ndasimisa egendo ntangeti kaso emasende nasinge ngende ngeri konkonya so to bikiro obisa ne yakoba nenda ngonyino kenda bamye kanisa ndame ani utai to banyikonyora abana ne chinguru baira kanisa yao insajenda abandi babekera mnabo mubekano kanisa na bere byako beka nako beka ne chinguru inje ina beta ko beka ko beka ne chinguru osomo sara ko beka ne chinguru lakini imani yako ikase nonga kwata imani tali itoka ikaso mwana nyora cha ndegete tabu atyo mulembe tenyera gosaba tegeta dibu kwa sengi njo automatically to mosalire kibirengere ngonga kanisa yabe number 1 ko itobo Kristo kwa bandu yani to ko itobo Kristo ndoli manje dini otomo manje kanisa ende limo kwata imani yamo yoko nyanga sengi njo ngawe to gain eli ende rusi yani eri lekere kenda nga iga eseri wetiwa na nekere kanisa sike eyende yoli yeso kunyali chinguru naona sikusi yeito igaye go support yo ngende monge ngusio I support mia kwa mia kumikerongo support mia na 10 kwetana no ndana go support yo rede usaye ko de right on yende ko support ya korwa se birangari gocha ekero muna tore school etu abwate chigroup Christian Union asa abantu bake muika batorete bale guchi nona ale guchi ne bane skuri ya catholic ne bane skuri ya SDA ne bane ya PG chi group ya chakora ki charengo YCU in Meneke ya catholic abana bonsi piba bakuri ikoro ki inclination guchi catholic no bale guchi na SDA njaka twale kwende ya bono ngayo mo chandore ekiagara omwana oyo kero monta asabwa na abwate omusingi oya na Bible inkiata ya freedom agenda YSS agenda Christian Union ne skuru eri tukolia eri ryo sasima onye Jumamosi bali ba go incline towards the dini yo bagenda litukeli igo wango support yegendeke mwana ta betererigwa ekiagara nacho Brighton ndoko betereriga ki erongori ye kanyungwa yetare na boko yenyura kini morembe dokora toyo twara kiro mwana agenda sa to strengthen chi group each let us strengthen Christian Union to ye freedom ya let us strengthen young Christian something to ye chingu cha na SDA kiro monta twaro bosipole na rio torakini oboke muiko obuya na kokonya bana baitu ekerto ndata sengane yo jiskuru ngolika jabrin ngolika jira pastor ba kwenda ba kora amagire abune skuru kere ya BH ya enda ya enerige the pastor bono rende igobono the minetina skuru ejigo tware jabrin etware pastor etware bishop igo bindo biroji go brokana yanuga
kulingana ibirengere byao tibi koburukana eko era no lembo no omaete ko kini umwana ke masomo yensiga boyo mukini uko twale mo ikabo killing spirit tigebe se skuru kera ntomaete abana mnabona pentecostal ine timu ya kabere ngomujera most of them Gusii ibire SDA ngomujera kwa independent yake na Catholics kunyara banda batu mbali mechanda se school ya hawana shida kwa shule egenteka na huko banyora ya kero muno mondo PH redeemed deliverance new beginning abana ndako bakotume ko monta mbapo atimechana barune imani ya ngomujera ko lense meya ya mbapo atimechana so ko ba monta yo no problem ya igo shida deba hayro je shida deba Devan mojana tokoba esengenjo kero mondo mbora nabwate a function ya na defined the chaplain ya kora goikera omo bishop kusomo pastor ira kora goikera igera atware problem ekerera atoke function ya mondo A ne is a self function ya mondo B lakini onye chi function chabo chire tofauti mochando toyo ekiagararende this is a generation ya bosio we need to invest kera chinguru na kere gento getakire egera to tuare generation is very strong ne yere to wocha ko hand over whatever we are doing ento bwade skuru ya Catholic giri kirena send somebody ine ya Catholic ento bwade skuru SDA ento bwade no skuru e korona matutu PG ine ya PG bone kererigo igemine tina rende na tutagitiko endalia angidino de sengwa mengo pinganda kirende to kobora timine dina rende tokonde skuru ya PH koromo PH tokonde somere skuru ya PH osomo ndokaro mwezi daga na somere skuru ya SDA osasomere Catholic gwafo idia mangana bunaye konanga nebirenge bya osenga kya ora bina kwa kwani na point tanga ne pandi yakabere preto no oja ke basara tawoni gali ya koni na mapera na kolika preto ni gwavazi ya anti na kolika ne gali yanga preto ni ka but mine dinga abana ba preto no baje basoga lime ene lieta lo kutumeka so omukazo somo PH somo deliverance ka uja ke school ekirenge tangana abata ni biashara tali mangana kiboro no kutumeka edit kanisa goikerania abantu bara edit ya so temene tingaki ekana tumenya nuga buildings osinyanuga land houses igomete abana familia ne yokomba nyomba abo igonyanya so kese nye kazo ya rosi school ko ya so ke kole biashara abantu bare yokora mali freedom yabo kyati kutoko tingo menyabu muna bone nyombe iga na land na manainu temene tingo manyana aboling kikobeka lero ngikobeka TV lero ila kwatire bago ochore kyo kora lakini within na machikalia bekiro so why tige kanisa nyankazo ya PH whichever bali banjere gocho because maybe nkwanjole sukula senjo discipline error injile bali baro performance ya ochoro target mo mojenji spiritually igaje mo mojenji academically so why conforce onje paka spiritually na jita mangana academically ntotware na rende yisukuru ngakiro amende na bali bakwenda Catholic bani yisukuru ya Catholic bali bakwenda SDA bande na rutora afodia mangana bia mona proud Brighton ase kitobwate school etobwate school school is not a theological college school egera school no ko empower abana academically inere the main objective ayande no auxiliaries akobakonya tuikere birenga byetu so omwana oya karago je school we number 1 kiamoreto na masomo una bishop ateba egera ikere chindo to cha kimasomo ekena kitobwene tukora ari tangana omwana oya abe no mukato likyochire PH ligaye guri bakanisa ine asome aikere kerenga kya masomo onyororo mo PH uchire onyoro mo redeem uchire SDA ligaye gwe a priority yogo ikere chindo to cha kimasomo igote baneza sali ringa ki ngomo PH and PH omo SDA agenda SDA ekiagara kerenge kyo torachi Gusii na andego chibosio tochikorete eme bagekano okobagekana kwegetini ekitotageti these people we are living together yes we are no manjumari on this TV ni otore asomro berio buensa kebona mambere krodo kwana na igoro yechi semiteza jiskuru la tukara tuharikero ribaga yechi kanisa asijiskuru ekadora na ekigamberu nyanya tike odana ya bona abana mbari ujikobetereri buna kora sikanza ya Catholic una bono bwa tia machikari ya Catholic o CDA ono anda mangana ye mas ye CDA bono abantu mbare freedom in court of appeal anyarde kegweti ya buditiko ligoro ekero yara etwe na Chast Patrick Kiage France Toyot na Joel Ngugi
abono banyarite ba overturn konya abudi tangani high court nyanyarite ke with decision muna yaya ne mandatory buna karora ase skuru gete kwa bwati amachikayo konde court of appeal ngo yatutetare ogochiko ko court high court yanyarite gekuru manjumari genda gututumira riboli yani konde tutubera kwebirengera byabona ayoro chiri bagari kanisa ndiriri ase skuru gosiji chikarta cyakorere egasi yawo buyasi skuru nabo tutumira ebirengera byao ngo bisomande nindo jimanda kubitoma ko bisomande asemambi yabone ko nitenda gendera nabageni bane asemambi yaboniga nyanuga ntobwati kanisa and skuru chiri sabonza dini chikasa nabadebi lakini ngo igaje chain friends no nekero mwarimu manago je skuru iyo ekero mwarimu geta orenge dini gete bamukana gosen katoliki mwarimu geta ojiro mo PH ba kana bateto gete bradi yetu ngakiringaniro ali kwaniro tado kwana matekere chabotamba kujakiri mbanya sa tado kana nga chikanisa cheto chatwale salvations yani obonge toda to mondo ito no mwali moyo goja number 1 tama idi kyakole sukule papa mense makoba very poor asengenjo eba mugana sengenjalenge kanisa said ojali uburu kanisa sukuli onye kora na abana bajanga yanuga mastiko ngomo ali to mochando a priest nyara yatire mechande hiyo kwa ntu achikoli kio mwalimu asenja papa mense yae totige koli kanisa kwa sababu tumeweka walls tuabekere mipaka sana na oro nya symbol korrekan mate konyengo gende goro wende go wanjirae tingo taliras mangu aja sengenjoro yone mangu aja sengenjona wanje to lingangete konye mugathori kibwanjete Yesu ingata jere sukuri yasi dianya konye ingiota ngante to mondo so means ya kwamba no gotoleka gweito kokora gweito kolitokora ninga twanja na twensepi tikoyo gotata to korandi enjili go to wenera so machando opera sukuri jeto na balandi baita bange badala bantu lekwa wenera yani like ingimna serikali onyana bana sese bakoli abantu babo tubeke gase abantu baito ine mechandiro no kanise okuranga ka serikali parents kanise ne bato mojero parents tuendrete mwanju moriri ndoje SMS yenu ngo chisomande ngakiora mentari gorabu ekaro prince begoja go sumwari monene sumwari mgeto tebu na bontaria yande skurugete igongo itaba na bishop asilimia 1 na goteba iga Brighton ugo to cha kibuya na igoro ya Shakahola ndata goteba iga Shakahola ni chinyinge to gwata Kenya taliyeria kana Mombasa yo Shakahola ya Mombasa igite tabantu Shakahola to gwata Gusii igite tamaso ekiagara sironga sioro chengo monto yo no yo we dini yao atakere ko high school we no nyene keratari ko match asama ngana a delivery ngagi chamo akoini klein ne dini yao tigabero abatari abana abubakwe dakini monto yo rabu no yo ito nero go iko ese njamanyete no ara se dini yo o drain resources o kora kende gyo siata kete ko kora yara ma de kende gyo murakora so what I want to say is this tigatosike nonye decision sichiko korune Ministry of Education onye ya tomiro mwalimu gete ese school gete oyubege nete ngana chiko konye school yi dini please we request tigo mwalimu yacho akonye school yo ikere birenge byekere gara at the end of the day ogo kerenga yeto na abana gwetu once they have performed well igotokogoka igotware go saba ono mochando tuadero Gusii sana Brighton tuare go saba please chidini chirichire chi sponsor chi school bae school libaga yane ekore management yengia tosike decisions chiko korune serikali omwalimu ga tumiruo gocha kora school eyo tigae wa masikani community mo bwatisi ne kanisa ne bwate enzemo ya yego kora mbiyamo we sana nindo jega naro guna Josephat Oyaro I'm tuned in from Qatar. Say hi to Reverend and Bishop Makwaniwe asemambi ya Boniga kana toko soma ibirisa to radio nyoni adena bwa kirebu ya Ndizi TV ne robwan soma usi mbiyamano asokoreta abarandi asekanisa ase studio mine tigorika se studio anene bakwandigoro yegisembi cheito ka kitika chikanisa chisire chiskuru ekyaga nabo oboroso buya byamono Lydia oinero kurebirangara bya Cynthia njoya yode nabo akire bya Ndizi TV byamano asimambi ya Boniga ningetrete kubabwatia koru nya Kongo adena atubwati ya simambi yabono Josephat Mokaya adena mbyamono Ndizi TV asimambi ya Boniga sensemeyo libaga chikanisa chinyinge ni go chikare gosona na masomo ya airire birengo bya masomo asorongo rwa Gusii byeranire inse
bagoteana onde bwensi tigache koricha ale omonto oito ose omonyadini abakare korika boigo buna omonyadini tigache atutenenere ase eskure korongo nale sensemo ya Facebook kare koigora gaiga na rabantu babiri batatu bari bagoteana bareme yumroberio bwensa kianene karatukuria mangana yichisemi ya ikirororo kero igoire iga mwanchu muriria ni gondo chena mbara bagoteana bareme yumroberio mhali safi out and watching live from Kitengera Fancy Keri pamoja na wale meyumorobero yopesho beshai akondani yumorobero out and gatubatibu ya simambi ya abone genda utumekarangala kyao anagatukubotina ayenoloche dibagari kanisa ndirieli asijискuru ime yense ya ito ya Kenya na aba na wale meyumorobero Nicholas Okega akondani ituna green out and good morning na wale meyumorobero just rwango gato akondani Tom Mosomi adena bwa kirebuya kuruma jonyaiwa no alime yumurobero koke irumurobero esimini atuti no alime yumurobero mwana embosh na ina korole adena good morning showing ya kabisa Diana Mauga no adena no alikuru nsema ya Nairobi Kemisovi Motangi adena good morning no alikuru Nyangongo Junction abungati yabali bale ime yumurobero baka chanti nyanjama akondani yumurobero mbemana sababu mandeto tumaje SMS yena simambi yabaniga yenda kuchitoma na njini kwa kuchisoma chagura karongo bordina libaga leji kanisa ndirieri asiskuru kanisa neta kiresi leji semia asiskuru jeto egendere gona boto mera uchumbe yao asemambi yaboni nyoro nene rondi steve bansuma usi omoroberio nensakia asenza meri yejisemi hekardo kwera nande nyanuga Bishop Nyanuga na Reverend Alfred hekardo kwera nsemo ye Biblia ni yote abuna spare the rod spoil osari umwana ole binya kabisa lakini akarbono yikire ingaki yikire na bono keboko ngikari gwa kusukuru ngakimura kwanirega igobono ko chibosyo etu aspire umwana oyo torigo dojugo musari ko chibosyo nande ngaki discipline ta kere koba ministered in our schools korengana na inwe. Thank you. Again take tangani tora itabana tulalia balimu abalimu abange bakonyoma batekana counseling nanda to kuchaka abalimu abange bakonyoma batekana counseling batara na counseling na bali bamenya soli babo anyara mangana bagwetera obororo bande batikutuna basacha bande bakatuna bakungu so gaka ne sukuna mawani ga jinno bororo bongi ya so minoboro ona mugitero ya so minoboro asta ya gwetera akora kwanerwa ara kora guiding counseling ara korwa amangana sukuru akoro mwana ko gosa obororo bwenzi pia ko mumukele juu yala manipitia kwa familia alingi na biara kama kolera so akora hata wasi mwana abweke nangi na biara so kanya ndiyo akonyo na manjira kya ko mwana we kero umuntu alili biya na mazenjira kolera abana ngo machana wali baito bata kero so mwana kiba kolera abana yes ekero so mwana kiba kolera abana none kero mwana wako kiboko nonje kero ngweta ngo umuntu wako mwana kiboko ngunde boro no tali yone yongara mu kama baita nyoro mubika wakwa angoli kanda tindigeli kwa sababu njeli yako wako mwaka yongunga inja ba waka so akinyo umuntu toboro igaweta na mokora eseleke iberu onyoro mubigo gwitu na kwa biru sine laptop ya onyoro mubigo biru na ka kome ngwitwa ata wesa na bato berete oboro buli obwata na boda to so abantu bayito bagwita abantu nenda mwamuno bororo asengencho yali yako basumbua abantu bali kwikaranza bakora kaida zikasaring so igete tantu ata nyandi amasomo so de skuli ye kanisa kanga mbato robo bano bwakabana babantu na abana bayita bange bakire bakolera ligwa omwana akolera ligwa no muibuli mwana teo geranya ngate wako mwana ona mugako jikotonyero teo kotonyero mwana mongino jikotonyero mwana mwako muteo tonyero mwana so mwana imokino spiritual nyira bake school nona ke mwana mama tangara manse ngo chutia karanya kaiga kwa nyiro mwana teo ko ngaka wawe mwalimu oranga ke mwana ngato kondwa wana basa wawitana wenga ke mwalimu baro ntiro mwana ngibako rwanira mwana okata tikiranya kiara so batanya korora kiranya so abayuri bayita malika tanga mwana na wento geranya mwana we geranya lakini geranya triste ke komo konye ke mambi na ntumete so wako mwana ngora ko mwana jendo mwana bimeke bari jendo ko mwaka mwana akagichi nyangoro maye beranya o manyama gosa lakini onya wangu mwana go sibaka chingolo chimaga ngano go discipline mwana okuno goito mwana banze ko manyanjira ki omwana to koba disciplined tadi oito mwana mnenya ngaukomera yeah Reverend Alfred ngiura mendera aba mangana ye discipline Brighton imbi yamono ngaka aje kurwa se bishop akore ebiranya esukuru tuarere iri abana kuruka Brighton mono konyoranya sa busini kwanyoro mwana mutangi akamura so koro bwakire
omwana oyo nyina mukune nyombe ite ikorareka Kyoko bori sokoro bono omwana oyo ekero okomoire sukuru bado nabo bwateti sokoro yago goche sukuru omwana ogokunwa kwarusi chianga onye no momina oteba omwana ono akiru ominyoka ali education amangana aba makongo discipline ya sukuru ne bwatenge njenene nare gosabanga training ya bari mu bagochi ne bwenerete ko incorporate style omwana bwenerete ko ba discipline nande baso migunge kera etani go discipline gweke ke wangeke atuanchiro ora imokeligu so that kera bari mu bagocha to the ground ba kolege ento korengana ne training bakorata ki baire bishop okwanire buyasa bari mu baito bande tingo babeka bonsi amo abari mu bande mbaro bagoita abana bakoko sinyongo mondo no moibodi kose na bwata na rumochi bagoita abana goitokobe munabone kesi ngereki omwana ndare ngenya gitari bori aitire paka dokumenti ngakana chanyore family gochimosio yo na itetu agasariwe bisaransero no yonda agasariwe busacha bwa bono indiscipline pretud bono ebintu bune ebyo na bitoko condemn otherwise toisako tuara discipline endonge mate zukuru na somete primary bakomu ali munaro ekotinera rekobeka kaye bekire iko komanya litu ke limora mbeto kole diki toyo we could associate you ekotie you know ne biranya na de zukuru we were very well iko bono twako sabanga discipline zukuru ngosaliera abana nyote kobeko na onyeko ekere abekiru abalimu babe trained well ngakyo mwana ko ba discipline ngayago akwa bona bishop bono jo wako mwana bosacha otebe ngine train discipline kwa ko distil namana makongusan igo bono discipline ngaki discipline yera beko nataka twera somo tiboko mokeigo tumakwera na monteina ngaki discipline yera bekwe mesha kijiko beko mentorship monte karansi gunze aka ambigo utoira ne kuransi semiri yo moteboko mokeigo beko tujukwana na yamayoragana na marua ose madawa ya kulevi narasi skuru jito yerena none skuru cha sambwa osendo bya korekana baka abana baenda na skuru tujugurire iyo yabuna inwe kanisa ngakimo kokora manganaya beko tujugurire na LGBTQ neroro ingakia soira skuru ekiara no ba dana skuru ya chakero no erigo kwanu na ya nditakerikoba ndiro aino tokwena tokwanu mwaji muri ate turanda sense merio mutumo kotokwerana ninsome SMS chino kato iswa sense patinde ya kabere katore na Bishop Nyanuga na Reverend Alfred asimambia aboniga inje mpresident makora kiningwena tore asentundende ya kabere ase murubiri kato kwanda libagali kanisa se jiskuru ene on TV wansumosi Joshua kaskwa kutomaikwa na asentundende ya kabere. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii Maya kichi basanguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera lituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye iwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bakadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwese abarya yobonchoreria nigo tokuryereria inakie kerengererio kegonchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko wono
Frida Kirubo nigari asisabaria yogo kolentera abantu balia bachagete kurwense bakalemereria esabari yobonchereria no murubiri okoretwa asore negetaseni kia Ndizi TV kera litukolia alamisi ensa eyemone nusu ya marogoba astogotalera abonchereri a imenesiko yorogongorwa Gusii twasangana barabuo esabari yabo ase oboyonchereria ngai bacha kerete mbitambukiro kiba imukiri asokwene kibunangu kini bare oboncherere bwabo nabo igokwa igendereria ase kera lituko Umerana nere kira ritukolia alamisi enseye muninusu ya marogoba na boigo mwiroro rituko ya Jumatatu chinsa isanu neibere cia mogaso asumurubiriyo wesabaria yoboncheria ime ya Ndizi TV enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejumbu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito karo montage to bisi to ko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwirena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kurwa na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twomonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Nyora amabati adumu mabati gosekala mabati aseriguriria bene rie discount asejiduka cha Uhuru Superstores Limited imeyumu chukisi ase offer yigeka kigwikia yemo asa mabati a MRM asamange pakiresimi Uhuru Superstores Limited ase namba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gusuba tarire asamagacho Uhuru Complex angena Equity Bank na boigo angena Safaricom imeyumu chukisi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Kubwate kana nubu manyi waitu wonge asamangana yichisemie aiga Potters Haven nigo tumanyitekeliya yibunu mwiburi otagete ase skuru iliyo mwana wago soma nigo tubwate virasi visaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 wika grade 5 aborokia visaine babwatubo manyi bwigoro rivaga lisaine liyo kuboselia na boigo liyaboroki wabakorara ekirobaro sire chigali chobo sombi amachama ya yokonywa na boigonko bwate tole umurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja mbili turikire email ase pottershaven@gmail.com wosoto akiresime ase namba enoti no ibire isatayemo no ibire isano isato inye gose enoti no ibire yemo kianda isano no ibire isato isano. Potters Haven, the foundation of knowledge.
ine ayeno monia buchianga chia mitumba chiria chia bana na boiga banta banene na nigo tagitego chinyora gika kiange bono mama tefi mitumba bells niga gokereirie sabari entambe na kogochiretera goika gisieri na munwa kuna bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what men cotton pants t-shirt socks jabol tubwate mezigo ya Canada ni mesigo ende ya China different types utariri imiyumu chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room namba yemo amuno namba ibire na boigo nyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja mbili akesi mibono na kubeke oda yao ngo advice storage customer cheto on which bill baguchaka na barogo especially abageni bali baguchochaka biashara ko tomatole mezigo na yango chi Narok, Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo tubwate customers from all those sides. Mama Tefi mitumba bells enyorere chianga chia mitumba aseriguriense na boigo asegeka kiange. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Merudi ya bana uno mwanju muri Ndizi TV akarana goto bwati asemambe yaboniga somoro birwenza kya aneka twandada kumorekera na kuriya mangana yiskuru jeto aseri tukora rero twarana ribagari chikanisa aschiskuru mete abasomba bo manena bwa bantu kwana barabu bagakibaire endeko kora mentorship aschiskuru jeto so meje SMS birise to karongo barigania ase na Ndizi sintundende ya kabere endore na leading yaboke no alime yumuro bya watano murobe no muya chiskuru jeto chikanisa ribaga abarandi bakore mentorship na mangana guidance and counseling uyo nere ogotoma uchumbe yae asimambi yaboniga. I'm Mary Nyabaro from Kenyambi. I'm happy to say Korora Nyanuga Ndizi TV na Reverend Alfred ekene nekia ekanisa terigererie abarimu be kanisa ya deribu ya barigereria abantu be kanisa yabo yoka oboyana jikanisa ngo changia chire obobe obonga sejiskuru say hi tunanyuga hi nyanuga kwa kwani wana Mary Nyabaro mwakwani we mwenzi byasana Brighton arawadena Brighton mbarato be kabuya igoro yetabauti ya masabo kati ya chikanisa go chichiskuru bana manyeti mwaigure statement ibori Brighton mbarato be kabuya igoro yetabauti ya masabo gati ya chikanisa go chichiskuru bana mbamanyeti ni maumau kutoka Bunyando Kirwanda
SMS etinda nyigu buya kware konye reframe na rutware konye nyigu buya kyaronje tinda nyi understand buya agirende nore amo na intwe asemambi ya aboniga buya mono Stera Nyaboke awatena gaki ebiboko bitakire kwirana sikuru ekyagera abana basarikire kurende bono oyo kwiranie keboko nere tarabeka machiko maya ekyagera bono ense ya trubanire Stera nazema ense ya trubanire mondo na irania bono bana koramba kwirana ekarto kwirana umanjubule ni gotore na Reverend Bishop Nyanuga na Reverend Alfred akaroba endrete goto kwanda simambia boni gali bagadi kanisa asijiskuru osajisemi cheito litwara sensa memo timoko ntwata gatora kwanda na rende biboko twakane ne biboko mbibo ne serikali ne kanede alternative vuki iratumika asiskuru kwa administer mangana a discipline no ne kero mwana gosire tujakere Nyanuga tata watanga baite na dale skuru katoba tomo chana manana as from even the family nale bando waka makano norwe toko mwaka banyo mwana mo bolio maita to waka tali wako mukunguta wako tawaka na masaja mna baka agiru kale wasemo kunguta waka masaja ingabona ko mwaka ngoti yako chi so ngi giya korge no mwana wasome school tingwande wako iko mo janto chake school mo janto chake na family jeto matukale tete kale kero mwana kakosire getugia kairuchi kutogora abari batakura kina getugia togora getugia togora sa como taro ya no mwana oiga imata nde sukuru na bade chingu chimamose ngomba kulisi chimapiri aga na mogondale hata waisi bana bakalimire mami bama kande sukuru so mwana no mwake garanya baro na bade chingu no mwana bono kolime kati ne jisia kichoka kayo bono ingi kira waka sababu mwana okino mabole oboto otentero mono nasenga njayo kwa no mwana wake ogireka to wadanga message wetu kubekeza sukuru chinge mono tuchake number 1 ase chiskuru chitoetana ine ase chiskuru chire chipa chirusu chisuke korwara chipanjiroro chikuni friends amarwa bana bana rwo mu chiskuru nyasolo no chitana chiskuru cheto no chipuru chiwakero mwana kuru class mega kwa soke sike komore skuru eburu no bekere nsabo muna kure skuru me chikadi no bekere nsabo na kenenge ya community yakara mu chibita yakara kende ata kiro mundi byasara yakara ngwere yali nasinge njai 20 friends ebinte bika mwana kure skuru mali atara uze uniform obekire omwana kure skuru mo kire pikipiki epipi yako imokia also weekend sine bibi yako kende nakera ko ende epic pia weekend ngonya ko yeli wale kitabe chingejo chimbe akane sukuru baba ikona rabo mo chana so mwalimu so number 1 abayiboli tubwaterana n'abarimu baito abarimu n'abayiboli tubwaterana ne kanise bwaterana so onyero mwana oyo enere mese na tabe ntangani yengejo sana ekero omoyiboli ekero mwana wako esukuru ko motebyo motokonyera omatana njengo wakanda omwana bobonga ama enepi omoyiboli none ta ko keke nakora tiakora ki omwana nagosa mbuya otokonyera omwana oira no boli mwalimu ngibana kwa mwagera na motokonyera ngambo be kwa mbabalenge akitinda amanya omoboli oko mwalimu okorasa nyo mwalimu okonyokana ngana ngoetanire neronyo kwa sababu ngunyalikanera singenjibuna na tabali tangani oboroboli omoboli agotwara mujana omoboli agotwara oso mwalimu agotwara ako mwana so egento gyakaberenga abana baito bakaru guidance and counseling kerengaki etokase school mwana korangana kwa nama mincha oikaransu tadi okosera uchinga ngana rito mwibuli mwana kolwanga mwibuli akaleta ana siburu wakajiburu okorera mambe ole to school nasinge njinga freedom nero mwana gosoma tatakere kokaniwa ocha mwalimu mwalimu mnariko mwalimu ngaki tiniko waka ya bona singe je serikali ya anja masoma ka ndreko njuso ekeras omwana abali ticho bagata bose obeke busa tai wetikena se class kera obekirwa sa marume nyasoleme naona balu bana baje skuru batie ko nyomarwa kyo mwalimu atinete mambi ondo soka skora nyo sigara kama onisiko oma goso class ka goso class ma otioke sigara so kene ndibira bebi kolendwa ama skana so kora na skuru obo ambere na sabanu baito besan Reverend Alfred na boko mendere ngane yo asubugari biamono pride ekeroko Rusia ekiranya ase society bune skuru koiko tuare mechanisms chingao chiko ye substitute muna watu boliriria sana number 1 muna bishop whatever totuare department ya counseling are very strong bono go ikatoka mike totuare are very strong ere kere sukuru abana baba kora monitoring on weekly basis kose twice a week bakobwate ku closely na mwana ndo koro kietaririga totuare department yeyo
namba ibere ntobwate organizations chikora school ntobwate parent teachers association PTA na kere kerasi ngebwate representative parent representative. That's true. Baga cheke ntekere very strong ekegara abaibori aba na bwa banyene abana aba so that kere kerasi ba monitor kero mwana because we have to invest for our next generation. BOM mujiro board of management egasi yabo should be priority esegoti kutwa abana kutwara discipline tiyango tebe ka Brighton kutware society etari discipline na benga no tayetwara kutwara bali mu batali discipline yekigaratiza abano baede dikochi otwara abanyagitari batali discipline otwara abaskari batali discipline so we must put in place mechanisms. BOM have very strong na discipline even na kiege nteke tanga ni baete dibaga PTS chibe very strong abalimu ba very strong na finally muna chairman yateba obwamate bwa Bible na abalimu na abana bo very strong. Huyo sana nindo jeju Edwin Mwenga kuruka Jar present watching live oteano atoba TV kabisa. Nyanuga Bishop omwibuli okoreri bagali ayabuya kolero mwana no nyina si school orojina mwiboli ere libagale abantu bateno uchumi yakongere na mwiboli tabwati bagako bano mwana oye amumente amweno discipline yeye igoroje mwiboli ere nabwateri bagaso mwana oye mna nate okwana litangani mwiboli na uleto mwana kale mwini kanisa uleto mwana abona mwiboli uru mwana nado mwana saa 11 mwiboli ate nepara ari no mwana big osega ali moire omwana saa 12 omwana ujira orosira ira bwato mwa kya okara ndio mwiboli nyateri bali okwana mwana mwiboli tabwati baga mwiboli abwata sako mwa asakora ara beru mwa mwa lakini mwana leo none weekends kanisa timobwati mwiboli tamobwati eroje mwiboli na badri baga Fred Brighton eke baya kenene to bwata no mwiboli muna Bishop wateba eskuru ojigosie kuchi wiki ibere abaibol bangere korara mikanga ki ndi chi skuru chiko ro abana abaturwere iska wa ekera barocha abana no mosigo abaiboli roli yabo gochia sa abana teyopi libakali ligare actually it's nere sababu ene yomo chando tuwa Ekerto kwanda wajibosio ntubwata mangana ya LGBTQ abaera na kwanu Kenya aga sana ba mura ibensera aga tana ya gende kinto gwetwara lakini amaje korokana neroro kibobisi ebintu biganda kuna pasta mbar ba converse ali go se abantu bokuja badikana sabatore kabatana ya konye ninde gaiga se bintebi ngakitura akoro muchando tujakere naye amangana LGBTQ no ina chiskuru ekiana bokonyorana na rororo kero tonyo ni skuru gete kariaba murabo komete LGBTQ on sex same sex nero ba kogenda tonyo ra skuru ni yaba mura igente ngegendre skuru yaba subat ngegendre akitura akora mangana ya Alfred amangana ya koyakora bose kwanza naro mangana ya naro Brighton utenkenya tomenye ni chakira bono ya tometa mangana naro na ndento ya roche aveire liote donda dungu liote likong ase egati ya bana baitu nonya konya litara kwanu nikoloteki ndiro ndiarengo kanisa nebo atensemenene kuchia sabana Brighton tikango tebiga muna tore igana bishop wa nonya naye ono muno kwa very exposed na mangana munarega abasaba to kumerana ngotwera sabara mangana makomusana ayi batanyara kwera sanwa Bible number 1 abayibuli bateme ko babasani bana Bible mbali basani bono omwana nonyene keragwetera akokora ringana gete moibuli takora tiki tamaiti era maitongo mwana wa mbuyare but once you are close muno mo pastor ko semuno moibuli you are close no mwana kero mwangere gukwana muna gendere school in the process na bokonyora na habwa to mochando igente kenge bwati structure mo omoibuli abo musani omwalimu abo musani omo pastor abo musani na counselors abatu ateba egere to chake gokonya abana aba ngora ari ase bakaraire dom mboka bakari ebinto bakora botuko to bimanyiti ebinto bare exposed to mati indika ke to menze jire very fun igo bire binge kubwana nyene bire to wetera enjera ya moko bikora no ko exposed no go to our freedom no moibuli number 2 omorandi oye babe very close otema kumukwanda rekero bachiro senerusa otema kumanyobo gima bamenyete na gotema ku approach
amabuli bunaya from a wisdom point of view egera anyoro mwana oyo gosiboka angeko mokonya ngora kugoselinganeri yes. Reverend Bishop Nyanuga na boko ringanelio riria LGBTQ na bora yondikara ci skuru jito na nuna libagari kanisa kokoro mujano yo ndiririeli egente getanga ninkiringa abana baito mbawani bintu bere tuwansire ko baro kya TV chito bitali bironge nona sisim gisimi chito social media bakora byabangusa bindi bako byabangusa endo kende kanisa yabera ale na abana singi bali nuru abana endo kindi kya tongelinga abana abaito batagere konyora mafundisho nona ya family life bamanyobo kimangendoki kwa sababu mwana ka endesa skuru tamanyete ningi number 1 iga koiwa mangana sex na to komanya kia koba na singi bara muraba bata makokora ngindi kyo kolekana endo kindi kya katano kyo mweso kelinga ke ebirecha onkolibire abana baite bebi ono mwika mondo no mota karendo biri to kungira mose na musacha no mwika kolegasi na kero mwika kolegasi oburukanyo mondo omenye igumuna ne kana liri gentekyo yakana komenya sekero so igo no mwika boigo osoire no nyinas no nyo mwiko iga no saitani kwa sababu naona basaja banyomete kuigura ngo karwali bintebi bakungwa nyomere bangira basaja babo bako takana boka sabanyana no leta ukia barumi eya maibere kukwana manganayo chapter 1 chapter 2 ngwera sara mangana inga asama tuka yabantu banemba watawaka moto na mume kwa mwingine mke kwa mwingine wataja tamasa za kawaida atatamani mwingine so nasinge njoya hiyo kwa ngo musacha igata to musacha onde nasinge tali wanja ko musacha to musacha onde nasinge njo mwekolo mabako so saitani osoire mjisukuru jeto osoire me ase abaiboli baito baanganire mugula musacha watainda tumukani nyingi sana ndio ngokora lakini kuna mtu wa kuwasaidia ndio tunasema kwamba counseling guidance counseling iwe ndio ya kwanza kwa maisha ya kifamilia na shule ya biyasana gatorige ko jira de kangi sano ne maiga tukuri murubirio yuga semambi yabone ganko bakira mbimono karomanda takanyo kwana asinjira ya bene dime producer ngakya kontebi tingwe tinga kya kwana kiningo iwonde andine jida gashira deisa to gatukore sari biro bito bya myokire ninkanina bono mpo semiki morarwe ochiase esada kine tutarikabo na maji korokana na kuchibosio gesa kwete getabenke bona tosoma mono kora kujibusia mangana na makongwale merubirida bekrebonia tuja kari tocha tumakoringa litiro mwele yes mambi ntubwate mambi kwa ndo kunyorosero kwa ndo konya leo ndo konya mambi number 1 bali batakera tabarani bali mubwate kiskuru chino mugo sponsor skuru mubwate mwanya libagadi na se community agente gatangani make sure tiga abantu baitu begerigu abasaye baitu begerigu chinywomo banja chinywomo eto kengejo sana banja chinyomo abana baito begerigu obwa matobo yababeli babo because abana baito batangi tato mino mobe mama mino mobe so mwana ujo kiranga ngibona ndanyomo ningi kanye tato enere njira kwera mama kanye mama njira kwera tata so aja teko chikonyomo so nyira abantu banse kwanga chinyomo ngimandangire nyomo igata tase usani ngoberoya ne yo same sex nabo igwasi skuru jeto abana baito bane mbabaro bali professional baranya ko somi gore family bata bana wa gore school lenga li family lenga li family nga ngyo ko muboli mama lakini kitoko tika bana baita bako kina iko toko beka sama rume chinya soleme mwana kunyunya sole ta ko nyoma iko to amokole mwana utangi family ororo bisa kati ya ngina na isa ta ko nyome yo omondo te mire nyoma ko discourage abali baita mara ba jiri nyoma ba discourage ekero mwana jo kwa nera ko discourage nera nga hata wazi mimi nimepitia kwa ndoa najua shida ya ndoa sitaki kusikia mambo ya ndoa so mwana ugiringa oho yenyo mani so to abana baito ba very positive to so many positive things is igole familia sa school change bia sana Reverend Brighton yamono tinta que tinta venga ko semelingo yo that's why we are here that's why we are here aquí there is hope ekero baroche program ne kabisa Brighton kwale kretio katoreta to kwa namagana ya there is hope o semelingo abatu akwana mondo de bacho tuligereti tarengera lingaki ngatwa Kenya herete abama these are isolated cases there is hope ndobwata abantu barendete morality ndobwata abantu bagendeta kotegerra nonye naye kwa tuligereiri onye ko bwato muchando yo twakoere zile steps obweneta gukora so that you come out of it there is hope brother biasana a very good conversation with our men of God. God bless you abundantly and our Ndizi TV o Joshua Oyaro out there na tuseni we kabisa mbia mano asibari mbato magia semesin bono Nyanuga
ase second ya mo karubo sembo abo mwerio gocha soma chumurire tenga Brighton bia so twaligan nyasase ni Ndizi TV nyasa ni Gusii no ndimo chokoli nyasa mo seri nteke na tebe tubeka bana bita somo singo bo Kristo na mukolera bia sana utara kwa na Alfred kia nataka oyonde akore kurwansa merio kwana okore gosikwana muburi nteke mubuno munyakiro tukore mbia mono na nche ngora ne mbia mono Brighton asogo tonyora libareri korwa boseni gochase Gusii ominto na tobe como singio mukongu bwe kanisa tikatofuatirie abantu baito ongeli onganjere gaki ngosabe second year yamo mambi into bwate prayer caravan egochakera nyachenge togocha kogenda igotwete tabaka togende namba tosoe Nyamarambe stadium aba pastor bonsi biba gucha sauti yere Nyamarambe na abari ganiri gochakera chinsa inye chamambi merane stadium ya mate Nyamarambe etimu ngima ye county no ekale tokora uno mochama nito Bishop Reverend Bishop Nyanuga kuya sana nakie kinanda to ko body Bishop igoro yemero beri mubwate kero mwajagete karafanieli ngai mwanye ikiri lakini weto atebire na ndakino na boko mendereta ya egena yetu ni kigo sabira Gusii na Kenya ngima that's what I said the ante congratulations yana sana se our county police commander Charles Kasses na county commissioner atom mjere ega sababu kani ngiko tubati kwa action ngamo bilio beire nko batoli na bagambi bonse be sub count aba chief aba ACC bonse ntoka ba masaba ma pastor baito members betu bekari ega tanto sabere Kenya wena Gusii killings chabe jinga abantu baweta ofyo to kuana mangana sabere mangana ega baiko ekanisa ya Gusii very strong mangana abere Gusii na Gusii ega ito kuana shakaro na Gusii ase abantu bagusaragwa ega Gusii abana bamonda ko sambe baso monto no nyamene no basara ndi ara nyori chibasi nyinge omwe ko boboli ole Gusii ogoja kwita mongo to konye mege ko na so na ko sabwe wetu ko to kalinya chenga saa 3 kamere ndo sabere parelia ebe pare abantu bagoseria se barandu bagokwera tete bare abantu bagweta tali sabako kwera ro to na tabaka to sabe ana ko chenje biro bita marwa ere Gusii marwa bujere sana Gusii ito marwa bene ro jasmine boboli mibone bwa beire toranga nginya saka konya abantu betu bachenji nyasaba konya chinde bagendera uya sana mwanju mondiro Ndizi bekaro kwera libali ya bene ko bamona intwegaro twarenge na Bishop Lawrence Nyanuga na Reverend Alfred Okondo egaro twabaire nere gisa twagachage temiroberiye batutebirie maya aratakere okorwa siskuru jeito kiagara inere gisa kero mwana ale sikuni gotusemera tena ankyo na roji gotokonya semiroberio awo meyensi to ya Kenya no na sinjisiko na wakire memana garo kwa bwati muroberio Ndizi TV nero bwansumusi nigotoko bana Sara yanangyo ntita ujagisa 12 chamambe kera litukira Jumatatu keturi chuma tonyorane angyo litukuri Aramisi na litukuri Aramisi botambe nigotoko ba asense merieri chiko katoko nyorana wakiri George Mo ojo to era segoro yeri chiko asense yeito ya Kenya ne kinsi chinde isiko Joshua utanero ko ba asense merieri ye studio ane kuna mali wine chibichago jera senjera ya bene obono tigangwa kire nambia tumirane litukuri angyo asumro belwensa kia una botambe nigo bakondoka Brighton Makori Ndizi TV ubwansu bw'Gusii omuliyeri lya television ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubunchuri bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abaligeri lya kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe kwikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi
showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi asenamba enoti sano nebire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ouru Superstores Limited abobali meyumu chukisi na bakohonia ebintu byonsi aseriguriyense nigo bono bagu kuarigania wuchasi chiduka chabo Jokanya na mduto warwa kwa Ouru Superstores. Karibu nyumbani. Aba gusimwe siese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores. Ense muyubwagachi nigo bakohonia amabati, iron rods, emisumari aina chonsi, chisimiti, chirangi, chiwilbaro, chisengenge, MDF boards na chain links. Boigo mbabwate ebirogo bichi plastic, chitangi chukubekira mache, chibesin na water drums. Nkoni abare chimbusuro na moyo. Amasasi echiredio nechitochi, ebitabo, vyukurika, nechikalamu. Mbabwate meito na marangeti na boigo nechikoshon. Chisabuni, chiemete na chiriche chibauda nechitishu pepa na chirochon chiraroro. Asense muyebintu byogutumika jikoni mbabwate omochere, esukari, amaguta yichinyeni, amajani yechaye, obosie bwokoruga, obosie bwamandazi, baking powder, amache yokonywa, chijuice na boigo na mabere. Ekero kwagulire omuzigo nigogo koberwa asigika yichinse 24. SDS yende nese section ya dispatch okonya customer osokie mezigo wenshui mezigo na sokiri nere customer tete. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Karibu Ouru Superstores. Niko kwenye customer care na washukuru sana wateja wetu kwa kuja huku mwanunua bidhaa zetu kwa bei nafuu. Tunawapelekea mizigo nyumbani vizuri. Tunawashukuru tena sana. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa Kisimi asichina mbichi. Ouru Superstores Limited, the people's choice. Ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emirimo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete.